Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken karikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tap na maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tenga ti aldaw ti Lunes papagayam 21 apo ti mabilang idibulan ti Nobyembre 2022 idanon ti ENR online ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dere apo ti pagayam yo ni Robert Berto de la Cruz kadwa kay di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno idasar mi manen di damag nga amumi apo nga pakasiknan wenno makaapektar wenno addapan nakainaig tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo gagayem ken kaabsat. Okay? Di insagana tayo apo nga intay pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapampanunutan, idi daytoy nga aldaw iti programa tayo Damdamag ni Berto peke nga kwarta, posible kano apo nga agwaras wenno maiwaras iri daytoy nga Paskwa gagayem ken kaabsat. So when dumanin ti Paskwa, la more than a month laing apo Paskwan, bilang di aksidente kadiri kalkalsada ngimmato uri di probinsya teng Ilocos Norte adu di kiti nagsasaruno nga nakamames nga disgrasya gagayem ken kaabsat. Iri sa balipay nga damag nga hindi ito pagsasaritaan kaabsat ken gagayem. Iri dito nga aldaw di programa tayo Damdamag ni Berto. Dito kada po ti Vice Presidente. Dito pagilyan tayo nga Pilipinas nga ni Kamala Harris. Ada dito pagilyan tayo nga Pilipinas ti madaydayaw nga Vice Presidente apo ijay Estados Unidos gagayem ken kamsat. Ken siyempre, ada dito namnamain tayo apo nga rollback iti presyo di produkto a petrolyo into nubigat. Posible nga may implementar kaabsat ken gigiyem. Ken adu apo di kitay agpadpadaan amok nga adu di kitay agpadpadaan kada kitay kakabagyanda nga agawid para iti detoy Paskwa gagayem ken kaabsat. Amuyo kadi nga base apo iti biyang ti maysa nga agtagikwa iti travel agency iti Hawaii nga ni Mr. Nixon Buyat umado apo wenno adu di kitay mayat nga agbakasyon. So dakkel apo nga tulong detoy tapno daddapay nga may bag-ot ti ekonomiya ti pagilyan tay nga Pilipinas. Ditoy probinsya tay nga Ilocos Norte mostly Hawaii, Europe, digiti ayan digiti to include digiti Asian countries na gagayem ken kabsat. Bunga detoy siguro iti saan da nga pan nakaawid kada iti napalabas nga dua atawen gapo apo iti pandemya. Kakabsat ken gagayem. Okay? Dagiti apo ken sab sa balipay ti tampok iti programa tayo Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan hingga ti kangatuan na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek ka panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley,
Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tigikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dito malipatan na paragtitipon, gaputan si digi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis
at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juice at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Hello? Hello? Okay, rugyante na po ti programa tayo damdamag ni Berto gagayim ken kapsat ya. Deti ano apo deti coming Christmas gagayim ken kapsat ada digitay mangibaga adu digitay nakasagana nga agbakasyon na kapsat ken gagayim ket para kanyak dakkel a tulong deti apo iti kano ekonomiya tayo no pay adu digitay mangibagbaga nga na dumurduras ti ekonomiya may isa ka diti pang namnamaan tayo apo ket diti dollar remittances manipod ka diti adayjay abroad gagayem ken kaabsat and at the same time napimpintas pa yan no isuda nga umismo umay so ikonfirmar tayo apo diti nga rumrumar nga damag nga kaadu digiti mayat nga agbakasyon ditoy pagilyan tayo nga Pilipinas especially Hawaii idi dati agundaway live and exclusive kay numan tayo apo ti maysa ka digiti kadaraan tayo nga Filipino padatay nga Ilocano nga adaan iti travel agency apo di Hawaii ni Nixon Buyak gagayem ken kabsat. Okay? Nixon, thank you very much iti ted mo nga gundaway nga makainuman da ka dati programa tayo damdamag ni Berto manipod ti ENR online. So, kumusta ti operasyon dati travel agency gapo ko dito kadakkel ti manamnama nga bilang dito umay gawid from Hawaii umay dito pagilya na Pilipinas. Nixon nembag nga rabim dito Hawaii. Hi, good evening to everyone. Thank you, Robert, for this opportunity tapno makasarasarita kayo manan iti dito yung programa. Good evening to everyone. It's already 6 o'clock p.m. in Hawaii and I believe it's noon in the Philippines. Good afternoon sa inyong lahat po. Okay. Is it true? Agpaiso ka di nga talaga nga adu di kitay agkalikagom nga agawid. Siguro bunga dati ti saan da pa nakaawid tinumano atawen, 2 atawen or 3 years gapoy di pandemya Nixon. I know data tinapinas launay nga napasama kanya tayon ta after the pandemic ako na tayo. Yes, I know. Almost 3 years nga awan tinagbakasyon nga taga-America or let's say taga-Hawaii. Everybody's wanted to go to the Philippines after the pandemic. Then so far in Hawaii, nag-back to normal nga minan. You don't need any vaccinations anymore. No, ag-exit ka kami dito yung Hawaiian, tilang kasapulan rin ko DJ vaccination card mo, then One Health Pass, it's all online, then you can fly back to the Philippines now. That's a good thing. Everybody, and thank God, back to normal yan iti turismo, iti Hawaii, and at the same time, going back to the Philippines. Okay, so even ano siguro kasi during pandemic ket dapat digiti nag-shutdown ti operasyon ng airline companies amo ko dito Hawaii digiti inter-island nga flight ada digiti nagsardeng. So kumusta ngayon nati preparations hindi pa nagawid especially kada kayong agiwe proseso or adaan iti agency nga kastoy Nixon. I know that exactly, Robert. Kasi the pandemic, oh my God, nagadot nag-shutdown. Even myself too, I almost shut down my travel agency. Imbarak ti problema kini mother ko, my mom
the Philippines right now. Then, kuna kanya na I wanted to shut down my travel agency because hangko kayan kuna kanya na. Nung kuna na kanya, agbayad ka lata, whatever fees, ano samte agbayad anak ko, agsublin tumot lang ti travel agency, TB travel business, soon kuna na. Nung tumalpas ti problema to, go back to normal, kumitan to man ta business mo kuna na. So, ano sa klata, I'm paying all my dues every month. Then after 2 years, kaasi na po just back to normal. And I thank God. Okay. Okay, so talagang parang lumusot ka sa butas ng karayom nga kunada, iti Tagalog, Nixon. Exactly, Robert Nagrigat. Luckily, at ngamin full-time ko then my travel agency ngamin ti Hawaii is just a home-based travel agency, which is Nikki Travel and Tours. Actually, the business ko is home-based. I'm doing my business after my full-time. Everybody knows my full-time. I'm working at the hotel as a front desk supervisor. So after your work ko, I need to rest going home, then tumulong ak ti kliyente. So far, kaawawid man lagi passenger. I have a group recently last week. I think they had 30 groups going to the Philippines. Ita Ilocos Norte specifically nagaduda nagawid. And this coming December again, DJ makurunaan ita Batak, I help them. Makurunaan datun December, I help them to go back to the Philippines. So I'm excited. Even we see you soon, Philippines. Okay. So what about DJ gastos ti agawid tata kasi medyo agsublim ti sitwasyon ada digiti airline companies nga naging ato iti fare wenno plete bayad. So kada gitoy Nikki, kumusta ti ticket bayad ti ticket digiti agawid from Hawaii down to the Philippines? Ay nabakahan kayo mamati, baka masyak kayo tingina ti ticket agawid Pilipinas kada gitoy. Even November, you know what? I almost paid $2,000 for my ticket just going back to the Philippines. The rest no agawid ka December, just be ready, 2,000 to 2,500. Ngam nagadulat at agawid because everybody's eager to visit Philippines again. Nakangin at ticket talaga. At the passenger ko lately nag-emergency, they pay 2,500. Kuna na kanya ko, anak ko, I need to go home. I wanna see my family. Kuna na kanya. So, ori na kangingina titikat talaga. No? Kaya tayo ti agawid tayo lahat. Isyo ko natin ang Pilipino tayo. We're excited to going back to the Philippines. Uri na ngina. Batukan tayo ako nada. Okay. So did nang kunam na talaga batukay na siguro bunga dito yan ti iliw, eagerness, dagiti tao, dagiti kadaraan tayo nga umay dito pagilya na Pilipinas. Okay. Dagiti may saka dagiti urayan no kwa dagiti agpasangpet dagiti pasalubong, especially products nga aggapo dita. Okay. Kumusta ti presyo kada gitoy? Nikki? I know. Kasi sa Pilipinas because I always watching the news in the Philippines. Talagang ngimina amin dito. Di magagatang dito idi nga $3, almost double, $6, $5. So nga everybody around the world yan at pangina amin ti presyon. So we cannot do anything. It's a global crisis sa kunada. So talagang ngimina ti magagatang iti even in Hawaii, nangina talaga. I recently katawa ko because I went to the store, to the market. Amuyo ti may nga kerker nga gulay, talbos ti how do you call that na bunga ti utong babasit, mabaling nga masalad. I bought it for $3 nakabasbasit. And the okra, $3 ti bayad na nga may samot nga basit lang nga kerker. Nakanginginan talaga. Idikit you can buy $1 only at the store. Itang double. So prangina talaga. Okay. So nupay talaga nga ikarigatan ti tao, especially kada kayo nga dito Hawaii, talaga nga makaitugot kada kitay products dita nga pangpasalubong or pangregalo. Ano possibility na nga bumasit DJ maisang pet digitay padayo nga adda dita Hawaii nga umay dito pagilya na Pilipinas gapo iti deta nga sitwasyon ti presyo dita met Hawaii, Nikki? I know exactly pudno ta kunayo. Just like I'm talking for myself, even before na go abidak adut karga klatan, then
I need to lessen because I'm going to save money to I'm going to split my budget to kasi nakarigrigat nga almost anti budget namin then dating namin na Pilipino na gamit tayo adala ka pa sa lubong ores ang kabasit so that's the good thing with our tradition, most especially kanyato yung Ilocano. Adala ta iyawit tayo ores ang kabasit nga pag raramanan nga kunada iti Iloco. Okay, based on your record dita travel agency Nikki, anang petsa ti kaadwan digiti naka-schedule naka-book nga umay dito pagilyan taga Pilipinas from Hawaii? So far, Robert, the whole month of December is starting dito last week of November. Iso ti palaka-peak seasonan, then matapugan iti December until January. Kasi going back to the agsublida no kati Amerika nga minin andi January. So I'm sure 100% adu ti umay ita Pilipinas nga agawid during Christmas season. Because everybody, just like example for myself, it's been 20 years nga hangko napadasan iti na Christmas and New Year ta Pilipinas. This is my first time to celebrate Christmas and New Year in the Philippines. So I'm happy, excited to see you guys, to all of you there. Okay. So nakasagana nga agawid ka, pati ikaw talagang atat na rin na makita ang Pinas ulit. I know. Then after pandemic namin I think 5 years na hanak na kaawi doon. Then so I need to visit my mom too. My mom is elderly, so I need to visit her, hoping nga makundis ko nagsubli ti Hawaii magbakasyon. Then kaya't nagsubliman ti Hawaiian for vacation. Then kadwak ko iso nagsubliman dito yung palpalbos na apo. Okay. Thank you very much, Nixon, Nikki. Itindad mo agundaway nga makainuman da ka, itideting aldaw, iti programa tayo damdamag ni Berto. But, nadapid iti kayat mo nga idanon na inline kadeti pa nagbabakasyon, itideting nga Christmas. Go ahead, Nikki. Okay, thank you, Robert. Once again, thank you so much for Robert and Bombo Radio. Thank you so much. Okay. Then, agyaman na apo iti amin nga how do you call that now? For trusting Nikki Travels dito yung Hawaii pretty soon. Matulungan kayon ton nga gumatang iti ticket because I'm trying myself nga makipagtay-apak iti one of the travel agency in the Philippines. So soon, matulungan kayon ton apo. I'll see you soon in the Philippines. Have a Merry Christmas, everyone. Okay. Regards kani Comadre Fredaline and Compadre Lando, and also to Mr. and Mrs. Rexy Buyat, may compadre and comadre, your brother and sister dyan sa may Hawaii, Nikki. Once again, thank you very much, Nikki Balais. Thank you too. Bye. Okay, so DJ Apo ni Nixon Buyat, aka Nikki Valais, Nikki Travel and Tours, Honolulu, Hawaii. So di kita agding nga pag bubuya dito Honolulu, no plano yu ti agawid, mabalin nyo po kontakin, i-flash mo DJ logo ni Nikki Travel and Tours dito Honolulu, mabalin nyo po nga kontakin ni Suna para iti assistance, iti panagbakasyon nyo. Kaputa, ado ko na di kita mayat nga umay, dito pagilya na Pilipinas, iti dating ano. Okay. So no, agaw awis tayo apo kada kitay foreigners, even local tourists, tapno may ti lugar tayo. Amo yung amin biyang turismo. Parang turismo na rin yan, no pay dati dadtoy, parang turismo na rin yan na gagayem ken kamsat di pa nagawid okay, let's say 2 weeks, 3 weeks, 15 days or 1 month nga kuna ni Nikki, kakabsat ken gagayem dito apuket may sa kadagitay dakkel nga makatulong tapnon adadapay nga umungar dumuras ta ekonomiya. Abay, kakabsat ken gagayem manuribo nga dolyar ti balon da kas pagarigan, busbusid da tuy deta po, pasarabo, paala, Christmas party, kadadami namin. Mano nga aldaw da no kas pagarigan limada. Mano nga tray nga itlog, tigatangin da. Mano kilo nga karne, ti masapul da. Angem tatakit medyo baka kisang-kisang ti karne, gapot ay nagbalin nga pasada sa po ti probinsya tayo, iti biyang ti ASF, African Swine Fever. Gigiyem keng kamsat,
So di apo ti may sa kadagitay problem bentahe kakabsat ken gagayem no adu digiti agawid adada nga matulungan apo ti ekonomiya ti may sa nga lugar direkta pa dito at kadagitay lugar nga pamananda, let's say Lawag Lawag, Sarat, Bakara, ano adada jay siyempre ijay ti ano da ijay ti pagrekrekoridaan dang adado mabalin umay dati Lawag ngayon adu ijay nga pag-stayan da for 1 month or less than a month nga mabali na po nga mangitunda iti panakabusbos digiti balunda wenno igagatang da kadigiti kasapulan da. So agran ti business, agran ti serbisyo gagiyem kay kabsata together with products nga especially local products. So anan to ti kaayon ni Balikbayan mailiw nga agsida iti nateng. Damit nateng day jay. Kasi alam niyo ba yung Hawaii, ibilbilang daapo nga may sa kadigitay kababaknangan nga lugar iti Estados Unidos, especially numakan. Dandani adda amin ni jay nga adda ka dito ipagilyantay nga Pilipinas or ti probinsya tayo. But adda pa ilay nga po kaayo da DJ talaga makita da lokal nga panangang luto or panagluto kadigijay natnating or anyaman na po even meat gagayim ken kabsat ti DJ ti may sa kadigitay bentahe ti biang ti kaaddo apo no kaadda digitay Balikbayan sa or tourist nga umay iti kabukbukodan tay nga lugar. So nga napili ka po iti biang ti Hawaii ngamin yung Hawaii yung pinaka-original nga napnapanan iti Pilipinos, especially kadate yung Ilocanos gigiyem kay kamsat digiti na pan nagpukan ti unas pukan cane kunada sagada ba sakada kakabsat ken gigiyem di ba digiti kaunaan nga Pinoy nga napanapo iti isla ti Hawaii, especially Hilo yung yan digiti sugar plantation plantasyon ti unas gigiyem kay kamsat deta ket after World War II kakabsat adu digiti na recruit apo naglugan da kanut barko ang gada jay nga madamit digiti nalipatan dan ti pagilya na Pilipinas nga napnapan ni jay ngem ada digiti nakalagip adamit digiti saan nga kadaraan tayo nga napnapan iti nasao nga lugar so dakkel nga bentahe deti apo kaadada digiti kaado digitay mayat nga umay agbakasyon tapnon ti kasta ditoy da nga palabsen wenno celebraran ti Paskwa ken baro nga tawen yakas ken ni Nikki. Kabayatan na agyaman ti apo kadikit sumaganad ti TMT Construction Company iti barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaeng ken ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kada Mrs. Lydia Raquel ken ni Gigi Raquel manipo dapo iti Maui, Hawaii. Thank you very much ken ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo ken ni Mr. Loreto Tamayo, Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Di Dr. Alan Tailan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti Flores Street, Lawag City. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ken thank you very much Mr. Henry Afaga manipo na po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad pada nga hindi pa yan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care ipaay dari iti sumaganad mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay
Masarakan di gitoy, edi National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adan dapay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tuloy-tuloy, 35 na minuto sa po tinapalabas kalpasan, ti oras tiyong alas 12, gagiyong kapsat, tuloy tayo po, di damdamag, nga idanon mi ka na kayo, para iti programa tayo, damdamag ni Berto, kakabsat keng gagiyong. Okay, ada ti balaaga po, manipod ti biyang ti Philippine National Police,
nga mabalin nga ag maiwaras iti daytoy nga Paskwa ti padpadaanan tayo dito interview tayo kini Nixon Buyat gagiyem kabsat may panggip ti Paskwa kaado di kiti agawid kakabsat ken gagiyem adda palagi pa po tibiyang ti Philippine National Police nga daytoy ket pagan-an na din ti Philippine National Police Publiko kontra iti mabalin nga panagwaras digitay peke nga kwarta iti daytoy nga Paskwa. Sabagay adun apo nga pasamak ti nakaaramida na po ti panagwaras ti peke nga kwarta. Sigun na po iti PNP spokesperson Police Colonel Jean Pajardo kasapulan nga agan-anad kadito amin partikular digitay aggatgatang wenno aday ti transaksyon na kadito paggatangan tiyendaan to include shopping malls gigiyem kay kamsat dito ket palagip ti PNP nga digiti transaksyon no aggatang ka iti tiyendaan mall aglalalo kaditay gundaway apo nga adu digiti balikbayan nga agawid nga bitbit da digiti remittance wenno kwartada gagayem ken kamsat sabagay dito maiyarngi apo konektado kaditi muno na nga interview tayo kini Nixon Buyat gagayem ken kamsat manamnama nga adu digitay umay iti dito nga Paskwa wenno agawid nga kas kaditi kinumpirmaran diti travel agency owners nga ni Nikki gagiyem kamsat dito palagip ni Pajardo nga no agpasukat kadigitay kwarta kaditi authorized money changer tapnon saan nga mabiktima iti pannakaluko so no agpasukat kayo dagiti otorisado pinalubusan ti Bangko Sentral ng Pilipinas nga money changer ti papanan nyo adu di kita money changer nga talaga lisensyado gagiyem ken kamsat hanga basta-basta isukat mo ti ori sa dinno aman ti kanda ka ti wenno saan ada giti na panam nga isumiten dollar met ti pagbayad mo na sada kanto supplian dapat konpirmaram nga deta ket sana peke binagaan pa ti opisyal ti nailya na pulisya ti publiko nga gumatang kadagiti regalo nasapsapa gagiyem ken kamsat ngem DJ panagipaay ti regalo tapnon tikas na maliklikan ti panagdudupudop dagitay mapan aggatang wenno ti pagbagada po nga holiday shopping rush gagiyem ken kamsat saan tayo apo nga makigidang kano iti biyang ti Christmas rush nga may bagbaga no kasapulan no kabalinam ti gumatangen it mas na sapsapa saan nya mapan makidupudop iti aduunay nga gatang kaditi paggatangan no adu apo kano digiti tao ditoy nga masansan nga maaramid apo ti makungkuna nga switching iti kwarta inayon tinasao nga panakangiwat ti ilya na pulisya imunan nga binagaan ti Bangko Sentral ng Pilipinas ti publiko nga kitain nga naimbag di kwarta tapnon ti kasta maamu tayo no peke wenno saan digitoy okay madamdama gagiyem ken kabsat ada digiti write up nga mangi suro kada tayo no kasano nga ammu tayo wenno kasano nga ma-determinar tayo no peke wenno saan na DJ Kwarta gagayim ken kamsat. Okay, padaanan nyo. Nagsubli po ti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite,
Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga awara na niyo may lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada ang gurigor, ang damit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy. O panapulo ket 2 minutos kalpasan, ti oras tayo nga alas 12 gagiyem kayong kaamsat. Okay? Gapot na pagsasaritaan tayo apo diti balaag tibiyang ti Philippine National Police nga mabalina po nga agwaras di kiti peke nga kwarta iti deti nga Paskwa gagiyem ken kaamsat. Amuyo deti mangbugtak pay apo kada kiti tao nga mayat nga umay. Naado di kiti kakastoy nga pasamak. O yan ti mapanidye, kastoy. Aglalo lang nga ro din, nuriribok ti pagsasaritaan na kaabsat king gigiyem. At pagawidan tayo ket nakariribok sa jay, agpipinatay ti tao, adut man nanakaw, kunada. Ket no adda di kiti kastoy apo nga paspasamak, nga saan niya maipaayan ti seguridad, di kiti turista, when numayat nga umayag pasyar, di kiti agawid, agbabawi da. When dakkel pa kasaritaan ti lugar, no adda digiti kakastoy nga mapasamak. Kasi yawid dan to DJ nga dakes nga pasadas da apo EJ pagbasublian da nga nasyon nga mabalin nga agwaras DJ ket mangitunda iti panagkedked ti sa Balipay nga umay. Digiti so dapat no talaga nga ti biyang ti turismo panagimbitar ti tao masapul nga maibagam nga may ipasiguradom ti seguridad da kakabsat ken gagayem. Okay? Mapantayo apo ka dito peke nga kwarta. Gagayem dapat kano ti material nga nausar iti saan nga peke a kwarta ket medyo nakirsang. Saan nya dito nakamalamlamuyot nga kasla coupon band. Gagayem ken kabsat. Nigamam talaga mariknam nga sa Bali, DJ materials nga nausar, gagiyem kay kamsat. Insigida met nga makita dito imbus prints, gagiyem kay kamsat imbus prints, security fiber ada dito kasla urat-urat na, gagiyem kay kamsat dito asymmetrical serial numbers. Asymmetrical serial numbers ken dito citro nga mark dagitoy ada DJ di ba dati tao na citro gagiyem ken kamsat DJ apo digiti pagilasinan nya iti saan nya peke nga kwarta ket no awan digijay peke gagiyem kamsat makita met nga rumbeng nga nakadulin na makita nakadulin digitoy nga features kastamet ten DJ balor or kadakkel DJ kwarta nga dagitoy ket agrurol gagiyem kamsat ken kitkitain da makitam iti asideglaeng through naked eye nga kunada gagiyem kamsat adda diti panagbalbaliw met ti kulay ti sumagmano nga paset
ti 500 pesos. Dito 500 pesos. So dapat ano tayo, kabisado tayo dito lang dito kiti kwarta. Agagiyem kayong kabsat tano makita mga saan nyo umarngi ket madina kakabsat kayong gigiyem aglalo kano apo ti 500 ken 1,000 peso bill nga makitam di pakai dumaan na di gigawam bali na peke deta agagiyem kabsat para met iti 20 ken 50 peso bill rumbeng nga makita apo di embedded security thread deto no maisarang iti silaw wenno ni apo init gagiyem kayong kamsat sukatan kano ti Bangko Sentral ng Pilipinas ti umisumit laeng nga balor no mapaneknikanda nga husto DJ kwarta nga addaan iti sabsabali nga feature gagiyem ken kakabsat nakasagana met nga makitinulong ti biyang apo digiti otoridad together with BSP tapnon na sardeng apo ti panagwaras ti makungkuna nga peke nga kwarta. So digiti apo digiti features wenno pagilasinan apo iti peke nga kwarta. Gagayem kaamsat gaputa adda balaga po ti Philippine National Police nga posible nga agwaras ti peke nga kwarta iti daytoy nga pannakaselebrar ti Paskwa ken ti pannakasarabo ti barong atawen kakabsat ken gagayem. Okay, sisa yaman tayo po iti sumaganad TMT Construction Company maniba po iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaeng kini Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte ni Mr. Loreto Tamayo manibo iti Waipahu Hawaii Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii ni Ma'am Elis Tamayo Barangay 16 Bacara Ilocos Norte ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City ni Mrs. Millie Espirito ken Mr. Millie Espirito Agtarap ken Mr. Joe Agtarap iti Iba Beach Hawaii. Thank you very much ken ni Mr. Henry Afaga manibo na po iti Pennsylvania Estados Unidos. Thank you very much pa ken ni Mrs. Lydia Raquel and Gigi Raquel iti Maui Hawaii ken ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando San Nicolas Ilocos Norte. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay manipod kababaan hingga ti kangatuan na kalidad pada may hindi pa yan ti makapne ka pa nagserbi ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley ti Lily of the Valley Professional Memorial Care ipaay dari iti sumaganad mortuary, chapels and cremation services mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sa bali alugan ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay masarakan digitoy iti National Highway Barangay 32 Kuropor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte adaan ti telephone number 0918-967-8215 Lily of the Valley Dr. Romel Parico Licenciado Abalsamador Owner Manager Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kadi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud ka kailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek, alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilyan nga gowns di babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Happy birthday kini Ma'am Presentasyon Espirito iti Sulsuna, Ilocos Norte. Retired teacher ni Ma'am Presentasyon Espirito. Happy birthday, Ma'am. More birthdays, more blessings to come. Enjoy your day. Sabay ko matatitindog pa wano adadupay nga panagkasangay ti may mauray wano sumangbay king ka. Happy birthday, Ma'am Presentasyon Espirito dita Sulsuna, Ilocos Norte. Anti ni classmate ko, Maria Luisa Raimundo Eusebio. Okay, happy birthday, Ma'am. Okay, ada dito ka sirsirik nga damaga po pagbagiin na dalan dito aglalo dito mahilig po iti armas. Kumpirmado nga natay ti agtawin ti upat nga ubing kalpasan nga aksidente nga mapaltugan dito babae ni di mismo nga amana AJ Kalanasan Apayaw. So speaking about Sulsuna, Kalanasan is asideg apo AJ Sulsuna. Idinay padanon nga report babeng kini Police Colonel Jefferson Cariaga, Provincial Director ti Apayao Police Provincial Office wenno APPO. Ti suspect na bigbig nga ni Samboy Lee Dangan, residente metlaing sa nga lugar. Rimwari ti panag-investigar ti otoridad, wenno pulisya nga kasangwanan ti aksidente ket daldalusan ni Dangan ti paltog na idi aksidente latan nga pimutok ti nasao nga paltog. Nagsalpot iti wenno simmalpot ti dining ti bala ti paltog aging nga tumama daytoy iti mismo nga anak na nga agay ayam iti dedi nga gundaway. Namuan nga ti paltog ti suspect ket saan nga lisensyado wenno rehistrado. Sumango ti suspect iti kaso nga homicide ken pan nakasalungasing ti Republic Act 10591 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Yun So ado apo digiti kastoy gigiyem ken kabsat aglalo digiti awanti training na apo iti makungkuna nga gun safety. Hanga basta-basta ngami nagigem kayo iti paltog. O kita nyo dito, daldalusan na di paltog na adun ti kastoy. Agdaldalos ti paltog, pimuto ka po aksidente, natamaan di kabale na ken base apo iti survey, ada di survey nga ni suswat,
adu apo nga agigigem ti paltog nga ignorante, digiti handaan mo ti makungkuna nga gun safety anat pangdalusam ta paltog nga di mo ikaten ta bala na, when no i-check no adda naka-chamber no saan no si kangarot ti napaltugan na. Kitain nyo dito pasama kapoy di kalanasan iji apayaw, diti Samboy Lidangan danggan na, dalus-dalusan na di paltog na gagigim kamsat saan pa nga lisensyado, pimuto ka po si malpot inje didingda di mo no nga klase didingda to nagdiretso je bala yan je anak na natay gagiyang kalsat 4 years old agasim deta kasano nga panaka konsensya ti maysa nga ama apo nga makarami diti kasja panunutin nyo gagiyang kalsat so nga safety dapat amuy tayo apo ti makungkuna nga gun safety hanga basta-basta agiging katpaltog di ka pa ina dimanan ti kunada baka mapaltugan pa ita dilam naghasat sa nga iso nga mismot na paltugan dito yung angem dakdakkel apo tatang pan nakakonsensya ti marikrik na ti nasaong ama nga nakaarami di deto gagayim kay absat gaputa anak na nga mismo apo halos isunat ng papatay di anak nan gapu iti kina jaka mo no anat pangawag ko siguro kina ignorante na anat pang dalusam ta paltog no di mo ikaten di kita bala anytime mabalin niya pumutok deta kunada nga ti paltog kano apo ket deti kasla proteksyon mo mang proteher king ka ngem no daduma gagiyem ka absat mangipaay ti desgrasya dapat digiti analysis po panangipapan or digiti psychologist nga ti tao nga agikikot ti paltog gagiyem king kabsat kasla tumured pumangas agbalin nga bulastog gagihim keng kabsat parang kayang-kaya na amin gaputad da paltog na maka-aksidente kang kaskadito napasama ka po kadito Samboy Lidangan na or danggan iti kalanasan na payaw dinalus-dalusan na tayo paltog na dinamet inikat di kita bala na detan na nagputok na ala di anak na gagiyim ken kamsat so nga hanteng aramiden ti kasjay apo tapnon di kasta kita saan niya awahantay nga makadesgrasya gagayim ken kakabsat kadigite kabalay tayo aglalo digite kapamilya tayo kakabsat ken gagayim okay mapandemi tapo kaditi napintas nga damag adarul baka po ti presyo digiti produkto nga petrolyo into nubigat makisayan ti presyo digiti nga produkto ti petrolyo into nubigat aldaw ti Martes segon iti anunsyo digiti sumagmano nga oil firms ti abiso kinuna po ti Pilipinas Shell nga agkisay daw when ibabada ti presyo ti kada litro ti gasolina manipod o para pulo nga sa sentimos ti diesel dakela po dito makisay ti diesel 2 pesos and 15 centavos ti met kerosene wenno gaas 2 pesos and 10 centavos agipekto dito po into no alas 6 into no bigat Nobyembre 22 saan pa nga nailalawag wenno awampay tin parwar dito sa bali kumpanya iti produkto petrolyo no kasanumet iti ipatungpalda nga oil price rollback gagiyem ken kamsat dito nangalaan da po ito Pilipinas Shell kakabsat ken gagayem okay agyaman tayo po kadi sumaganad TMT Construction Company ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaeng kini Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Marcos ni Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte kastapay kini Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii ni Mr. Ono Predrupan iti Wayanay Hawaii ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street Lawag City no da sagsagabaen mo reclick na inyo apo mabalin nyo ti mapan iti St. Camillus de Lelis General Hospital kaya tagpakonsultar kayo kani Dr. Alan Taylan thank you very much kada Mr. Ju Agtarap gan Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach Hawaii ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel, kani Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Papagayam, kahit mili ipakamo apo nga itangal daw, saan tayo nga maidanon dito programa tayo nga Tina Palabas.
nakasagana dito suratin, na-review ko dito surat, gigigim ngem, ada dito importante nga lakad tayo apo para iti mas na pimpintas to nga panagserbi wenno panagidanon mi kada iti damag ken kasamiten dito entertainment tayo ti napalabas adala dito napateg nga asikasuin mi apo oras ti alauna dua kami ken ni ti technical man tayo ni SK Chairman Maki Paulino. So ladingitan mi nga saan mi nga maidanon iti dating aldaw ti Lunes dito programa tayo ti napalabas. Once again, happy birthday Ma'am Presentasyon Espiritu dita Solsona, Ilocos Norte. Pumakada kami apo iti programa tayo damdamag ni Berto, awisan ta kayong tunubigat para iti panangidasar binto manen apo kari sa bali pa nga damdamag nga amumi nga pakasiknantay amin nga sa ngabada. Dahil di bagayam yo ni Robert Berto de la Cruz iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalina ay nga malem ti Lunes te amin sa ngabada, agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, inintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag!